Apostelgeschichte 4. Nós queremos abrir no livro dos Apóstolos 4. Und da wollen wir sehen, was die Apostel da erlebt haben. E aqui nós queremos ver o que os apóstolos vivenciaram. Wir lesen, ich erzähle mal die Geschichte, da wurde einer geheilt, ne, durch Petrus und Johannes. Eu vou contar uma história, né? Aqui se passa que uma pessoa foi curada por Pedro e João. Und dann haben sie den Petrus und Johannes vor Gericht gerufen. E aí pegaram Pedro e João, levaram eles perante a justiça, os juízes. Und haben gesagt, so geht das nicht mehr. E disseram, assim não dá, desse jeito não dá. Und wir verbieten euch, dass ihr nicht mehr in diesen Namen predigen. Nós proibimos vocês de pregar neste nome. Und Petrus hat gesagt, wo steht es da? Wir können es nicht lassen, Vers 13. Als sie aber die Frömmigkeit von Petrus und Johannes sahen und merkten, dass es ungebildete Leute waren, wunderten sie sich. Und sie erkannten, dass sie mit Jesus gewesen waren. E aí no versículo 13 nós lemos, então eles vendo a ousadia de Pedro e João, e informados que eram homens sem letras e indoutos, se maravilharam e tinham conhecido de que eles haviam estado com Jesus. Das war der Unterschied gewesen jetzt hier, ne? E aqui é a diferença, né? Nicht hohes Wissen hatten die. Não era que eles tinham aquela inteligência, aquela escola. Und die Fischer hatten ja damals auch noch nicht mal Schule gehabt. E os pescadores não conseguiam ler e escrever naquela época. Und doch und sie haben erkannt, dass die mit Jesus gewesen sind. E eles perceberam que eles eram os homens que andavam com Jesus. Und woher haben die das ganze Wissen? E como que eles sabiam de tudo isso? Und wir machen den Unterschied, wenn wir mit Jesus sind. E nós fazemos uma diferença quando andamos com Jesus. Dann sind wir voll Weisheit. Aí nós somos cheios de sabedoria. Dann haben wir Vollmacht. Aí nós temos autoridade. Ja, und dann wollten die denen verbieten, dass sie nicht mehr in diesen Namen predigen, nicht mehr diesen Namen sollten E aí nennen. eles queriam então proibir que eles não pregassem mais nesse nome. Und dann steht in Vers 19. E aí no versículo 19 nós lemos: Petrus aber und Johannes antworteten ihnen: Beurteilt ihr selbst, ob es vor Gott richtig ist, euch mehr zu gehorchen als Gott. Respondendo, porém, Pedro e João lhes disseram: Julgai vós se é justo diante de Deus ouvir-vos antes a vós do que a Deus. Wir können es ja nicht lassen, von dem zu reden, was wir gesehen und gehört haben. Não podemos deixar de falar do que temos visto e ouvido. Und das soll auch mit uns so sein. E assim tem que ser conosco. Wenn wir was erlebt haben, quando nós vivenciamos algo, sollen wir davon erzählen. Nós temos que contar sobre. Die Bibel sagt, wo das Herz voll ist, da geht der Mund über. A Bíblia fala de que está o coração cheio, a boca transborda. Und es heißt auch, dass ein Zeuge vor Gericht, isso diz também que testemunho, uma testemunha na justiça, die kann nur sagen, was sie gehört und gesehen hat. Ela só pode falar o que ela viu e o que ela viu e ouviu. Sonst ist es ein falscher Zeuge. Senão é testemunho falso. Und so auch wir können es nicht lassen, von dem zu reden, was wir gehört und gesehen haben. E assim é conosco, não podemos deixar de falar aquilo que ouvimos e aquilo que vimos. Das ist ein richtiges Zeugnis. E isso é testemunho verdadeiro. Ja, und dann wurden in Vers 21 heißt es, aber sie drohten ihnen noch mehr und ließen sie dann gehen. Wegen der Menschen, weil sie nicht wussten, wie sie bestrafen könnten, denn alle lobten Gott über alles, was geschehen war. E aí no 21 nós lemos: Mas eles ainda os ameaçaram mais, e não achando motivo para os castigar, deixar-nos ir por causa do povo, porque todos glorificavam a Deus pelo que acontecera. No 22 agora? Und jetzt Vers 22. E o 22, o Senhor. Denn der Mann, an dem dieses Zeichen der Heilung geschehen war über 40 Jahre alt. Pois tinha mais de 40 anos que o homem que se operara aquele milagre de saúde. Aber wir sehen hier noch mehr Geheimnisse in diesem Text jetzt. E agora nós lemos mais segredos nesse texto. Der Petrus und Johannes, sie wurden gesehen, als wären sie mit Jesus gewesen. Então Pedro e João, eles foram vistos como pessoas que andaram com Jesus. Das heißt, irgendwie war die Herrlichkeit Gottes auf sie gewesen. De algum jeito eles tinham aquela glória de Jesus com eles. Aber woher hatten sie das?
De onde eles tinham essa glória? Da sehen wir jetzt erst Vers 23. E no 23 nós vimos aqui: Und als man sie hatte gehen lassen, kamen sie zu den Iren und berichteten ihnen, was die Hohenpriester und Ältesten zu ihnen gesagt haben. E soltos eles foram para os seus e contaram tudo o que eles disseram, e os principais sacerdotes e os anciões. Ja, frage mich, ja, wer sind denn diese Iren? Falou, quem são esses loucos? Ja, não, es ist Zeus. Seus, quem são esses seus? Ja, wie wussten die, wo die sind? E eles sabiam onde eles estavam. Die wussten, während wir hier auf die Straße und sind auf Predigen, da beten die für uns. Eles sabiam que quando eles estavam ali na estrada, na rua, tinha alguém orando por eles. Und das ist das richtige Bild einer Gemeinde. E isso é a imagem perfeita de uma igreja. In Brasilien sagt man, wenn der Satan einmal das Haus eines Gläubigen geht, E no Brasil as pessoas falam, quando o Satanás vai uma vez dar volta na casa de um crente, dann geht 7-mal das Haus eines Pastors pro Tag. aí ele vai 7 vezes na casa do pastor por dia. Diese Gemeindeglieder haben für ihre Pastoren gebetet. E essa igreja, elas oraram pelos pastores dele. Die haben nicht die Pastoren kritisiert, Eles não criticaram os seus pastores, die haben sie nicht alleine gelassen. não deixou eles sozinhos. Während die unterwegs waren, da haben sie gebetet. Enquanto eles estavam caminhando, eles oravam. Einer der großen Prediger in England, ich weiß nicht, wer das war, kann ich nicht mehr den Namen sagen, Spurgeon oder was. Grande pregador na Inglaterra, que o pastor não se lembra o nome ainda. Der hatte auch viel Erfolg gehabt, wenn er gepredigt hat. Ele tinha muito sucesso quando ele pregava. Und Menschen haben Jesus angenommen. E as pessoas, elas aceitavam Jesus. Ja, die wurden erschrocken durch das Wort, wie heilig Gott ist und wie sündig sie sind. Eles ficavam encantados, assustados com a palavra de Deus, como que eles eram pecadores. Und dann hat jemand mal gefragt, was ist denn das Geheimnis, dass du in so einer Vollmacht hier predigen kannst? E alguém perguntou para ele, qual que é o segredo que você pode aqui com toda autoridade pregar? Und dann hat er eine Tür aufgemacht. Aí ele abriu uma porta. Und da waren Hunderte von Christen gewesen auf den Knien und haben gebetet. E aí ele mostrou, tinha 100 pessoas, tinha mais de 100 cristãos ali de joelho orando por ele. Er hat gesagt, das ist das Geheimnis, dass ich hier vorne Vollmacht habe. Ele disse, esse é o segredo que eu tenho aqui, autoridade aqui na frente. Wenn wir mehr beten werden für unsere Leiter, Quanto mais a gente ora pelos nossos pastores, könnten die mehr tun. eles podem fazer muito mais. Und diese Gebete werden dann von Gott erhört. E essas orações, elas são ouvidas por Deus. Und denn die Bibel sagt, einer schlägt schon 1000 A Bíblia fala que um abate 1000 und zwei schon 10.000. e dois 2000, Und wenn 10.000. da so Hunderte waren, die da gebetet haben, Então quando tinha ali por 100 pessoas que estavam orando, wie viele 1000 Engel waren da gewesen, quantos anjos estavam ali? Quantos milhões de anjos? diesen großen Gottesdienst zu segnen. Para abençoar esse grande culto. Und da sind Wunder geschehen. E ali acontecia milagres. Hier sehen wir, was für eine Aufgabe wir als Pastoren haben oder Leiter oder auch als Gemeindeglieder. E aí a gente vê qual que é a responsabilidade que a gente tem aqui na igreja, como membros, como pastor, como obreiros. Und dann heißt es Vers 24. E aí no versículo 24 diz, Hier sind jetzt die Leute gemeint, die da gebetet haben. Ne? aqui as pessoas que oraram, que diz, né? Als sie das hörten, erhoben sie ihre Stimme einmütig zu Gott und sagten, Herr, du bist Gott, der Himmel und Erde und das Meer und alles gemacht hast, was darinnen ist. E ouvindo eles isto, unânimes levantaram a voz a Deus e disseram, Senhor, Tu és o Deus que fizestes o céu e a terra e o mar, e tudo o que nele há. Und dann Vers 25, der du durch den Mund Davids, deines Knechtes, gesagt hast, warum toben diese Nationen und die Völker ersinnen nichtige Pläne? Que disseste pela boca de Davi, teu servo, por que bramaram as gentes e os povos, pensavam coisas vãs. Und Vers 26, die Könige der Erde treten zusammen und die Fürsten versammeln sich gegen den Herrn und gegen seinen Christus. Levantavam-se reis da terra e os príncipes se ajuntaram a contra o Senhor e contra o seu ungido. Wahrlich, es haben sich Herodes und Pontius Pilatus mit den Nationen und dem Volk Israel gegen deinen heiligen Knecht Jesus, den du gesalbt hast, versammelt. Porque verdadeiramente contra o teu santo filho Jesus, que tu ungistes, se ajuntaram não só Herodes, mas Pôncio Pilatos com os gentios e os povos de Israel.
auszuführen, was deine Hand und dein Rat zuvor bestimmt haben, dass es geschehen sollte. Para fazer tudo que a tua mão, o teu conselho tinha anteriormente determinado que se havia de fazer. Und nun, Herr, sieh ihr Drohen an und gib deinen Knechten mit aller Freiwilligkeit dein Wort zu reden. Agora, pois, ó Senhor, olha para as suas ameaças e concede aos teus servos que fale com toda ousadia a tua palavra. Indem du deine Hand ausstreckst, damit Heilungen und Zeichen und Wunder geschehen durch den Namen deines heiligen Knechtes Jesus. Enquanto estendesses a mão para curar e para que se façam sinais e prodígios pelo nome do teu santo Jesus. Und als sie gebetet hatten, bewegte sich der Ort, wo sie versammelt waren. Und sie wurden alle mit dem Heiligen Geist erfüllt und redeten das Wort Gottes mit Freimütigkeit. E tendo orado, moveu-se o lugar em que estavam reunidos e todos foram cheios do Espírito Santo e anunciavam com ousadia a palavra de Deus. Hier haben wir ein vorbildliches Gebet. Aqui nós temos uma oração assim de exemplo, um exemplar. Der Petrus und der Johannes haben berichtet, wie sie verfolgt wurden von den Obrigkeiten. Pedro e João, eles contavam aqui como que eles foram perseguidos ali, né? Und gerade durch die geistliche Obrigkeit. E ainda mais por aquela força espiritual, né? Es waren nicht die Heiden gewesen, wie heute die Christen verfolgen. Não foram os incrédulos, né? Os gentios que estavam ali perseguindo os cristãos. Es waren die gewesen, die sich die Gemeinde Gottes nannten. Eram aqueles que achavam ser povo de Deus. Die haben die Apostel verfolgt. Eles eram que perseguiam os apóstolos. Die waren gegen Jesus gewesen. Eles eram contra Jesus. Die haben Jesus kreuzigen lassen. Eles crucificaram Jesus. Und als die Gemeinde jetzt das hörte, E aí quando a igreja ouviu isso, haben sie nicht gesagt, oh du armer Petrus und aber Johannes, was habt ihr leiden müssen? eles não falaram, coitado, Pedro, João, que vocês têm que sofrer. Nein, als sie das hörten, erhoben sie ihre Stimme zu Gott und sagten, Herr, du bist Gott im Himmel. Quando eles ouviram isso, eles levantaram as mãos para o céu e disseram, Deus, tu bist Deus no céu, tu está ouvindo isso. Die haben angebetet. Eles começaram a adorar. Die haben gar nicht mal so sehr auf das geachtet, was die da erlebt haben an Schweres. Eles não conseguiram mais nem prestar atenção naquilo, a situação que eles estavam passando. Die haben Gott als Größten gesehen, Eles viram Deus como um Deus grande, der ganz über diese ganze Situation que herrscht. estava sobre aquela situação. Und so sollen wir auch Gott anbeten. E assim devemos adorar a Deus. Ich habe heute eine kurze Andacht gehört von Markus Rapp, der auch unseren Kurs übersetzt. O pastor ouviu uma pregação de Marcos Rapp, que ele traduz aqui o culto do pastor. Ele traduziu o nosso curso. Ele traduziu o curso de vocês. Und hat dann gesagt von einem Propheten, E ele disse de um profeta, der gesagt hat, dass die Zahlen 20 und 22, die sind sehr bedeutend in der Bibel. ele disse que o número 2 e o número 22 ele tem um significado muito importante na Bíblia. 20 e 22. 20 e 22. Die Zahl 20 bedeutet Gottes Fülle, Gottes Durchbringen. O número 20 significa Deus é completo, Deus é cheio de Deus. Deus sustenta. Deus sustenta. Und die 22 ist eine schwere Zeit. E o 22 é um tempo difícil. Und Gott bringt uns im Jahr 2022 durch die schwere Zeiten durch. E Deus ele vai nos levar através do ano 2022, desse ano difícil, ele vai nos fazer passar por esse ano. Und die 20 bedeutet, Herr, du tust deine Hand auf und segnest alle mit Wohlgefallen. E 20 é, Senhor, tu abres as tuas mãos e tu abençoa todos com a tua caridade. Und dann haben wir beides in diesem Jahr. Então nós temos desse ano os dois, 20 e o 22. Wir haben große Nöte, Nós temos grandes necessidades, große Probleme, grandes problemas, aber der Herr bringt sein Volk durch. mas Deus faz nos caminhar sobre as águas. Und dann sollen wir in den Problemen auf den Herrn schauen. Então nós temos que olhar não para o problema, mas para Deus. Wir sollen in den Situationen, die wir jetzt auch gerade durchmachen, Nós temos que agora olhar as situações que nós estamos agora passando, gerade wo eine Pandemie zu Ende ist como a pandemia está se acabando, und jetzt der Krieg, ne?
E agora a guerra, lassen wir uns nicht erschrecken. não vamos deixar nos intimidar. Der Gott im Himmel, der ist immer noch größer. Porque Deus que está no céu ainda é maior do que tudo isso. Die haben sich nicht erschrecken lassen von der Verfolgung. Eles não deixaram aqui se intimidar com a perseguição. Sie haben Gott angebetet Eles adoraram a Deus. und haben von Gott alles erwartet. E aí de Deus eles esperaram tudo. Und dann haben sie gebetet, nicht, jetzt geht ihr nicht mehr hin und das kann gefährlicher werden. Eles não falaram, não vai ali porque vai ficar perigoso. Und wenn wir weiterlesen, Apostelgeschichte, da wurden die sogar gefangen genommen. Ne? E se a gente continuar lendo, a gente sabe que eles foram presos, né? Und bei so einer Gefangenschaft, da wurde sogar der Jakobus, der Bruder von Johannes, getötet. E numa prisão dessa, Tiago foi morto, né? Und dann war Petrus auch noch mit im Gefängnis gewesen. E Pedro também já foi para a prisão. Und Petrus wurde dadurch ein Wunder rausgerettet, hat der Engel ihn rausgeholt. E Pedro, ele saiu ali, né? Foi salvo. Was haben sie dann gebetet für diese Apostel? E o que eles oraram para esse apóstolo? Haben die gesagt, Vers 29. E no versículo 29 a gente lê: Und nun, Herr, siehe ihr Drohen an und gib deinen Knechten mit aller Freudigkeit ein Wort zu reden. Agora, pois, ó Senhor, olha para as suas ameaças e concede os teus servos que falem com toda ousadia a tua palavra. Und die haben sich nicht einschüchtern lassen. Eles não se intimidaram. Die haben gesagt, noch mehr Vollmacht braucht ihr jetzt, noch mehr Freudigkeit braucht ihr Eles jetzt. falaram, eu quero mais poder de Deus, eu quero mais autoridade. Da kommt, wenn man eine Lindolfo Weingärtner in Brasilien, der ist schon jetzt beim Herrn. Jardineiro que já está com Jesus. Não, pastor Lindolfo Weingärtner. O pastor Lindolfo Weingarten, que já está com Jesus. Hat manche Lieder geschrieben. E ele cantou algumas canções. Escreveu algumas canções. Und eins in dem heißt es, wenn du die Dunkelheit vertreiben willst, e uma dessas foi: quando você quiser expulsar a escuridão, dann zünde ein Licht an. Então acenda uma luz. Die vertreibt man nicht mit Gewalt. Você não expulsa a escuridão com luta, com força. Com força. Aber zünde ein Licht an. Mas acenda uma luz. Und hier wird gesagt, dass dass Gott ihnen Freimütigkeit geben, das Wort zu reden, trotzdem. E aqui a gente está falando que eles pedem mais autoridade para falar com mais ousadia da palavra. Vergangenen Sonntag hat hier der Amerikaner Tiago, hat hier ein Zeugnis gegeben. Domingo passado, Tiago, um americano, ele deu aqui testemunho. Er gehört mit zu dem amerikanischen Armee. Ele é do exército americano. Und er sagt, manchmal wird versetzt. Ne? Ele sempre foi assim enviado para diferentes países. Und er war auch in Afrika gewesen. E ele estava na África. Und da war Christenverfolgung. E ali tinha perseguição dos cristãos. Und trotzdem hat er die Gemeinden aufgesucht, die Untergrundgemeinden. Ne? E mesmo assim ele procurava as igrejas, aquelas igrejas bem escondidas. Und hat mit denen gefeiert. E celebrava com eles. Und hat auch mit denen gelitten. E também sofria com eles. Und so sollen wir auch sein. Wir sollen uns nicht einschüchtern lassen. E assim nós devemos ser, não devemos nos intimidar. Und dann, wenn jetzt alle sich zurückziehen würden, quando todos nós voltamos, né, ficamos com medo, acanhados. Ja, wie kann dann noch Licht reinkommen in die Dunkelheit? Como que pode entrar mais luz nesta escuridão? Und dann wurde eins gebetet, dass sie mit Freimütigkeit das Wort sagen können. E aí foi orado, né, que eles falam a palavra com mais autoridade, mais ousadia. Und dass Gott seine Hand ausstreckt. E que Deus levanta a sua mão, estenda a sua mão sobre eles. Damit Heilungen und Zeichen und Wunder geschehen sollen. Para que cura e libertação aconteça. Das hat die Gemeinde gebetet. E isso que a igreja orava. Die Apostel waren nur die Instrumente gewesen. Os apóstolos, eles eram simplesmente instrumentos. Die dann gehen und die Sachen tun. Que iam lá e faziam as coisas. Aber wer wirklich das gemacht hat und gebetet hat, war die Gemeinde Mas gewesen. quem fez mesmo, quem orou, foi a igreja. Wir sehen hier, wie Wichtigkeit unsere Gebete sind für Leute, die das Wort verkündigen. Aqui nós aprendemos como é importante orar por aqueles que estão levando a palavra. Hier in Deutschland ist klar, so viele auf die Straße gehen und predigen. Ne? Aqui muitas pessoas vão para a rua para orar. Sie beten mit Leuten auf die Straße. Eles oram com as pessoas na rua. Ich hörte ein Zeugnis von einem 12-jährigen Junge. Eu vi testemunho de uma criança de 12 anos. Der hat einen Mann evangelisieren wollen. Der Mann war ein Rollstuhl gewesen. O homem estava na cadeira de roda. Ele começou a evangelizar este homem. Und dieser Mann war ein Ingenieur gewesen. E esse homem era um engenheiro. Und glaubte an nichts. Ele não acreditava em nada.
Und Gott war so mit diesem Junge gewesen, E Deus estava tão presente na vida desse jovem dass diesen Junge benutzt hat, que ele usou esse garoto, dass der Mann geheilt wurde que o homem foi curado und dass Jesus angenommen hat. e que ele aceitou Jesus. Dort auf der Straße. Lá, na rua. Dann wollen wir für die beten, die direkt im Konfront stehen mit der Not oder mit den Menschen. Então vamos orar para aqueles que estão diretamente em confrontamento com essas situações. Menschen, die auch in ihre Häuser jetzt gerade Flüchtlinge aufnehmen, ne? Pessoas que agora estão recebendo refugiados de guerra. Damit sie diesen Menschen ein Segen sein können. Para que eles possam ser uma bênção na vida dessas pessoas. Und für die Menschen, die irgendetwas tun, was wir nicht tun E können, para as pessoas que estão fazendo algo que nós não conseguimos fazer. wir beten für sie. Nós oramos para eles. Wir müssen für unsere Politiker beten. Temos que orar pelos nossos políticos, Gerade hier in Europa, especialmente aqui na Europa, damit richtige Entscheidungen getroffen para werden, que a decisão certa venha a ser tomada, damit dieser Krieg aufhört. para que essa guerra acabe. Und da sind Dämonen unterwegs. Isso são demônios que estão a caminho. Und die wollen zerstören und wollen Blut Eles sehen. que querem destruir, querem ver sangue. Und wenn wir da nicht beten dagegen, E quando nós não oramos contra, damit diese Kräfte geschwächt werden, para que essas forças sejam desfeitas, dann wird es immer stärker. aí ela vai ficar muito forte. Wir wollen um Frieden bitten. Nós oramos por paz. Shalom, das heißt Friede. Shalom, isso significa paz. Und damit Wunder geschehen. Para que aconteçam milagres. Und auch wir wollen für die beten, die vielleicht verfolgt werden oder im Versteck sind. Nós queremos orar por aqueles que estão sendo perseguidos, que estão escondidos. Auch in den Ländern, wo die Christen verfolgt werden und wo sie leiden müssen. E também em países onde os cristãos estão sendo perseguidos, estão sofrendo. Dass sie durchhalten, Que eles consigam superar. aber dass sie auch wie ein Petrus Wunder erleben, dass Gott sie durchbringt. Mas como Pedro, que eles possam vivenciar milagres. 2022, ne? 2022. 22 heißt Leiden und Durcheinander und Kämpfe. 22 complicações, problema, guerra. Aber 20 ist die offene Hand Gottes in dieser Situation. Mas 20 é a mão de Deus nessa situação. Vielleicht machst du so Probleme durch jetzt. Talvez você faça algum problema, está passando por alguma situação difícil. Und die 22 in diesem Jahr 22 wiegt viel stärker auf dich. Ne? E o ano de 2022 é muito forte sobre ti. Und dann lass das 20 stärker werden. Então deixa o 20 ser mais forte. Schau zum Herrn, Olha para o Senhor, so wie die Gemeinde das hier getan hat. assim como a igreja aqui assim fez. Und wie hat Gott dann geantwortet? E como que Deus respondeu? Gott hat dieses Gebet gehört. E Deus ouviu essa oração. Und Vers 31 heißt es dann, als sie gebetet hatten, bewegte sich der Ort. E o versículo 31 diz: E tendo orado, moveu-se o lugar em que estavam reunidos, e todos foram cheios do Espírito Santo. Ja, diesen Ort, hat sich erstmal das alles bewegt, da gab es so eine Art Erdbeben. Então, neste lugar teve um tipo de um terremoto. Wir haben gesehen, hier waren die Erde, die Römer, die haben diese Kraft nicht ausgehalten, die da aus den Leuten ging. Nós vimos, né, os romanos, eles não conseguiam superar aquela força que vinha das pessoas. Und da hat die Erde gezittert. E aí a terra tremeu. Und was ist noch passiert? E o que aconteceu ainda? Und sie wurden voll vom Heiligen Geist. E eles foram cheios do Espírito Santo. Ich habe mal irgendwo eine Bibelstunde gehalten, in der Nähe von Gelnhausen, irgendwo war das da gewesen. O pastor teve estava dando um estudo bíblico numa região perto daqui. Und da kam gerade eine Glaubensschwester aus Brasilien zurück. E tinha acabado de chegar uma irmã do Brasil. Und sie hatte eine Prophetie bekommen. E ela recebeu uma profecia. Und die Prophetie war gewesen, wenn du in Frankfurt auf den Boden trittst, E disse: quando você chegar em Frankfurt e pisar no chão de Frankfurt, dann wird die Erde zittern. a terra vai tremer ali. Es ist nichts passiert. Não aconteceu isso. Gott will keine Show. Deus não quer show. Aber Gott antwortet, wo wirklich Menschen ihn richtig loben, anbeten. Ne? Mas Deus responde quando as pessoas verdadeiramente buscam Ele com oração, com adoração. Und wir haben etliche Mal in der Apostelgeschichte, wo sowas geschah. E nós já ouvimos várias vezes na história dos Atos dos Apóstolos,
Já lemos várias vezes wo que der isso Heilige aconteceu. Geist so sich manifestiert hat. Aonde o Espírito Santo se manifestou tremendamente. Es war hier keine Gebetsstunde, dass die anderen eingeschlafen sind, während einer betete. Ne? Aqui não era uma oração, uma reunião de oração onde um orava e o outro dormia. Ich habe schon mal eine Gebetsstunde mitgemacht. E o professor já passou por vigia, horas de orações, wo wirklich Leute eingeschlafen sind. aonde realmente as pessoas dormiam. Ich selber bin eingeschlafen. Ah, o pastor mesmo, ele já dormiu. Es ging uns beinahe so, wie die Jünger mit Jesus da im Garten Gethsemane. E acontecia como aconteceu com Jesus em Getsemane. Und da hat sich keine Erde bewegt bei uns. E não teve terremoto. Wenn wir nur so eine traditionellen Sachen bringen, ne? Quando a gente só traz coisas tradicionais Oder religiöse ou Sachen, coisas religiosas, da passiert nichts. não acontece nada. Aber wo wir wirklich in der Wirkung des Geistes beten, Mas quando a gente está realmente ali na unção, da geschieht was. aí acontece alguma coisa. Wir hatten schon länger her, da war ein Pastor bei uns gewesen hier, Veio pastor aqui nos visitar tempo atrás. der hat erzählt, wie Gott eine Zeit lang sich manifestiert hat bei ihm, Ele estava contando como Deus se manifestou uns anos atrás na vida dele. wenn in seine Gemeinde kam. Quando ele chegava na sua igreja, Die Leute haben schon da gesessen, as pessoas já sentavam da fielen die Leute und die Dämonen haben sich e manifestiert. os demônios já começavam a se manifestar. Was war da vielleicht der Grund gewesen? E o que era ali o motivo? Weil auch Beter da hinten standen. Porque tinha oração atrás deles. Wo Jesus und das Licht reinkommt, da hält der Feind es nicht aus. Aonde Jesus entra com oração, o inimigo não resiste. Und selbst bei Jesus war das so gewesen in Kapernaum. E aí com Jesus em Cafarnaum também foi assim. Als da predigte, auf einmal steht meldet sich ein Dämon dahinten. Quando ele estava ali pregando, de repente levantou-se um inimigo, um demônio. Der war bestimmt immer im Gottesdienst gewesen. E ele estava sempre ali no culto. Aber da heißt es, als Jesus predigte, der predigte mit Vollmacht. Mas ali está dizendo, quando Jesus pregou, aí quando Jesus prega é com toda a unção. Und dann hat sich der Dämon gemeldet. E aí o demônio se manifestou. Was haben wir mit dir zu tun, du Sohn Davids? O que eu tenho a ver contigo, seu filho de Davi? Ja, du bist gekommen, um uns zu zerstören. Você veio para nos destruir. Sowas wollte ich auch erleben. Isso também vocês querem viver? Vivenciar? Ich wollte das erleben. O pastor Melindo quer vivenciar, eu também? Ja, wollen wir diese Kraft Gottes erleben, Vamos buscar só esse poder de Deus para a gente vivenciar isso? dass diese Menschen, die da im Gottesdienst sitzen, wo die Dämonen zu Hause sind, Que aquelas pessoas que estão no culto, que estão com os demônios em casa, oder dass sie die Dämonen der Krankheit haben, ou que está com o demônio da enfermidade, dass die auf einmal aufwachen que eles acordem und wir wollen diese Sache loswerden. e que eles sejam libertos. Vielleicht bist du einer, der auch so leidet, Talvez você é uma que está talvez sofrendo, dass du unterdrückt wirst von diesen bösen Mächten, que você está sendo aí perseguido desse mal, oder dass du keine Ruhe mehr findest. que você não tem mais prazer de tanta opressão. Jesus ist heute derselbe. Jesus é hoje o mesmo. Du kannst ihn anrufen, Você pode ligar para ele, du kannst orar com ele. du kannst Menschen bitten, dass sie mit dir beten. Você pode pedir para as pessoas que orem contigo. Aber du kannst selber beten. Você pode também orar. Jesus ist derselbe heute. Jesus é o mesmo hoje ainda. Wir wollen auch jetzt beten. E nós queremos agora orar. Danke, Jesus, dass du heute noch derselbe bist. Jesus, obrigado, porque tu hoje ainda é o mesmo. Dass du hier bei uns jetzt wirkst. Que tu está aqui hoje agindo. Dass du so stark wirkst, dass der Satan es nicht mehr aushält, hier zu bleiben in den Räumen. Que tu está agindo tão forte aqui neste lugar que Satanás não se atreve a ficar aqui. Und dass dein Licht immer heller wird. E que a tua luz venha cada vez ser mais clara. Und dass wir alle erfüllt werden mit dem Heiligen Geist. E que todos possamos ser cheios do Espírito Santo. Die Geschwister, die zu Hause sind. E os irmãos que estão em casa, die vielleicht gerade so eine Erdrückung erleben, que estão agora talvez com uma opressão, oder es manifestieren sich die bösen Mächte der Familie, ou que está sendo manifestado algum espírito mal dentro da família, oder in die Gesundheit, ou na saúde, dieser Tumor, der will nicht weggehen, esse tumor que não quer ir embora, diese Krankheit, das Bein, das nicht heilen will, essa doença que não quer curar, was auch immer jetzt gerade da seja ist, o que for que estiver,
was die ganzen Finanzen durcheinander bringt. Algo que está trazendo a situação financeira estranha. Oder die Familie verstehen sie nicht mehr. Ou a família não está se entendendo mais. Wir sagen jetzt im Namen Jesu. Nós dizemos agora em nome de Jesus. Jesus ist größer. Jesus é grande. Jesus ist gekommen, um diese Werke des Teufels zu zerstören. Jesus veio para destruir todas as obras do inimigo. Und wenn du ein Gemeindeglied bist, E quando você é um membro da igreja, bete für deinen Pfarrer, ora Pastor. pelos seus pastores. Bete für den, der dir das Wort bringt. Ora por aqueles que vão te trazer uma palavra. Und wenn die unterwegs sind, dann betet das Gebet, was wir gerade gehört haben. E quando Hier. eles estiverem a caminho, então ora as orações que fizemos aqui agora. Gibt, dass sie mit Freimut das Wort sagen können. Que vocês têm autoridades de falar a palavra. Und sage, dass du deine Hand ausstreckst und sie Wunder und Zeichen tun Que können. eles possam levantar as mãos e através dessas mãos fazer milagres e sinais e milagres. Herr, wir wollen eine lebendige Christenheit sein. Senhor, nós queremos ser um cristão vivo, Senhor. Wir wollen nicht zurückschrecken, wenn das Böse Não wütet. queremos nos amedrontar quando vem o mal. Wir rechnen mit dir. Nós contamos contigo, Jesus. Und du machst doch heute noch Übernatürliches. E tu faz hoje ainda o impossível, as coisas sobrenaturais. Ich segne jetzt alle, die krank sind, Nós abençoamos todos que estão doentes. dass das Fieber weggeht, Que a febre vá embora. dass die Krebstumore verschwinden. Que os tumores de câncer desapareçam. Oder dass irgendwas am Körper, was aus der Lage ist, jetzt in die Lage E hineinkommt. seja o que for que estiver no corpo, que saia também. Und jedes Organ, das krank ist, werde jetzt E geheilt. qualquer órgão que esteja doente, que venha a ser curado. Durch den Namen Jesu. Através do nome de Jesus. Und der Friede Gottes, E a paz do Senhor, die höher ist als alle menschliches Denken, que é maior do que qualquer pensamento humano, der regiere jetzt in diese Herzen. que venha reger agora nesses corações. Und dass die Person jetzt sagen kann, E que a pessoa possa dizer, dass du jetzt sagen kannst, que você possa dizer, der in mir ist größer als der in der Welt o que ist. está em mim é maior do que está no mundo. Im Namen Jesu. Em nome de Jesus. Amen. Amém. Amen.